الحمد لله الحمد لله رب العالمين أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الصادق وعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون وقال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Marilah kita selalu menyandarkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala untuk patuh, tunduk dan beriman selalu kepada Allah Subhanahu wa taala, menjalankan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dengan sekuat tenaga menjauhi apa yang telah menjadi larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan hari yang mulia ini, di masjid yang penuh khidmat dan barakah ini, kita semuanya tetap menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang patuh dan tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, dan nantinya kita di yaumil qiyamah mendapatkan janji Allah Subhanahu wa taala, yaitu surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu tercurah dan dicurahkan kepada junjungan baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya, dan mudah-mudahan nanti di yaumil qiyamah kita yang hadir memenuhi panggilan Allah di masjid yang mulia ini mendapat syafaatul uzma, yakni langsung mendapatkan syafaat dari Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan di akhir hayat kita langsung diberikan kesempatan untuk berziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Dalam sebuah kesempatan para sahabat mendatangi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis dikatakan, ata rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala idni wa auzid allimni wa auzid. Ya Rasulullah, berikan nasihat kepadaku dengan nasihat yang singkat. Ya Rasulullah, berikan pelajaran kepadaku dengan pelajaran yang sangat singkat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, faqala idza kumta li salatika fasalli salatan muwaddi'in, yang artinya jika engkau melakukan salat maka salatlah seperti orang yang salat, yakni orang yang akan pergi dan tidak akan pernah kembali. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Dalam hal ini, pesan yang pertama yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah marilah kita selalu berusaha menjaga kualitas daripada ibadah kita. Jangan sampai salat yang kita lakukan hanya terkesan untuk melakukan kewajiban yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hal yang paling utama dan terutama, marilah kita selalu menjaga bagaimana cara kita berwudu agar salat kita sesuai dengan tuntunan yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal berwudu ini, jangan sampai terkesan hanya basah, jangan sampai terkesan hanya membasuh saja, sehingga kaifiyatu wudu tidak terpenuhi, kewajiban-kewajiban daripada wudu tidak sampai terpenuhi. Jangan sampai kita hanya membasuh tangan, kita hanya berkumur-kumur dan terkesan hanya basah. Jangan sampai kita membasuh muka, mencuci kedua tangan kita dan membasuh kepala dan lain sebagainya. Itu hanya terkesan hanya basah, tidak sesuai dengan apa yang telah dituntunkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang telah diajarkan oleh guru kita, yakni ulama-ulama salafun salih. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat rahimakumullah. Menjaga kualitas salat artinya menjaga kehidupan kita. As-salat wa imaduddin, faqad aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Barang siapa yang mendirikan salat, berarti dia telah membangun pondasi agama terhadap dirinya. Dan barang siapa yang telah meruntuhkan atau melalaikan salat, berarti dia telah meruntuhkan agama pada dirinya. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu akan mencegah perbuatan daripada perbuatan keji dan munkar. Barang siapa yang mengutamakan kualitas salatnya, berarti telah mengutamakan kehidupan pada dirinya. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Pesan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedua, wala tatakallamu bikalamin ta'tadiru minhu ghada. Janganlah engkau berbicara yang mana karena pembicaraanmu itu pada nantinya engkau meminta maaf karenanya. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Dalam pesan yang kedua ini, di era yang canggih saat ini, yakni ucapan adalah sesuatu hal yang paling utama, yakni kejujuran adalah sesuatu hal yang pertama, terutama kita sebagai seorang mukmin. Jangan sampai yang keluar daripada lisan kita adalah hal-hal yang tidak sesuai dengan kenyataannya. Salamatul insan fi hifdzil lisan. Keselamatan daripada seseorang terletak yakni bagaimana ia menjaga lisannya. Ketika lisannya tidak baik, ketika kehidupannya tidak baik, maka yang keluar daripada lisannya adalah fitnah, cacian, kebencian, kedengkian, namimah dan lain sebagainya. Maka hal yang seperti ini telah bukan dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ihfad lisanak. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada kita untuk selalu menjaga lisan kita. Maka tentunya menjaga lisan ini adalah menjaga persaudaraan kita sebagai muslim. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Pesan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketiga, wajmi'il ya'sa mimma fi aidin nas. Bertekadlah untuk tidak selalu iri dengan apa yang telah dimiliki oleh orang lain. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Kita hidup bermasyarakat, tentunya kita punya tetangga, kita punya saudara, kita punya khanitolan dan lain sebagainya. Maka jangan sampai kita merasa iri dengan kehidupan orang lain. Jangan sampai kita merasa iri dengan apa yang telah dimiliki oleh orang lain terhadap urusan dunianya. Yang harus kita iri adalah bagaimana saudara kita, tetangga kita yang bisa bangun salat malam untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di setengah dengan kesibukannya, ia selalu melantunkan Al-Qur'an, ia selalu menegakkan salat-salat sunnah dan lain sebagainya. Hal yang sebeginilah yang harus kita iri kepadanya, sehingga ada khidmah, ada keinginan untuk selalu meningkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
ketika kita merasa iri dengan kehidupan orang lain, terlebih terhadap kehidupan dunia, maka yang ada pada diri kita adalah kedengkian, adalah keinsaban, maka tentunya kehidupan kita akan susah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Inilah pesan yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah memberikan hidayah maunahnya kepada kita sehingga kita selalu menjaga kualitas daripada salat kita, sehingga kita selalu menjaga lisan kita dari ucapan-ucapan yang tidak baik, dan kita menjaga hati kita daripada kedengkian-kedengkian kita terhadap urusan-urusan dunia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita dalam kehidupan kita, selalu memberikan kesehatan dan keafiatan kepada kita, memberikan keimanan dan ketakwaan kepada kita, mengampuni segala dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa para guru-guru kita, anak cucu kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Amin amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam kalamullahu al-malikul mannan, wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa an'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل الصحابة أجمعين. الحمد لله على كل نعمة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاطر لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة بقدسه وقد قال تعالى ولم يزل قائلا عليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وجميع أهل بيتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أصلح لنا
ديننا التي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الراحة موت لنا من كل شر. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف مختلطة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله.